Pan zostanie burmistrzem, jak będą wyglądały nasze drogi, bo myśmy wszyscy pamiętamy, jak Pan był, to były sam piasek sypany, nic nie było, to były rozrywane, a teraz jak Pani Mirka jest to szlane asfaltu. Czy Pan będzie to dalej kontynuował, czy pójdzie Pan swoją tradycją? Budowano takie sposoby, ponieważ były to sposoby najbardziej dostępne. Z wiekiem czasu zmieniały się systemy, dochodziły dłużej, dochodziły frezy. Dziękuję. Tak właśnie kładzą kroki. Natomiast, proszę Państwa, Państwa ocena. Natomiast myślę, że był Pan wiele lat przy samorządzie, więc Pan wie dokładnie, jak to wyglądało. Proszę Państwa, dzisiaj jest jedna rzecz zasadnicza, że są zupełnie inne środki, są zupełnie inne możliwości. Wówczas nawet gluty jumbo były trudno dostępne na rynku, tak wyglądały początki. Natomiast, proszę Państwa, budżet kiedyś, za moich czasów, za poprzedniej kadencji, czyli w 2006 roku, powiem Państwu tylko, że wynosił 57 milionów. Dzisiaj przekroczył ponad 100 milionów, to są realia życia, które się zmieniają w przeciągu tych 4 lat. Więc zobaczcie Państwo, ile można było zrobić z tego. Pytanie dotyczyło przyszłości. To jest miastem, jeśli zostanie Pan burmistrzem, czy ta sama metodologia będzie zastosowana do... Tego już nie, natomiast pierwsza rzecz jest definitywna. Nie wszystko trzeba położyć to, co jest w ziemi, pod ziemią, żeby do tych dróg nie wracać. Dzisiaj mamy efekt na przykład ulicy Chmieleńskiej, gdzie nie wymieniono wodociągu i wszystko się sypie. Podstawą jest jedno. Pierw wszystko to, co jest pod ziemią, schować, kanalizacja, wodociągi, infrastruktura cała, potem nawierzchnia. Ale nawierzchnia, zgodnie z projektami, z odwodnieniem, z odpowiednimi krawężnikami, z odpowiednimi chodnikami, to o czym tutaj mówiono, aby była każda droga bezpieczna, żeby to była bezpieczna droga do tego, aby dotrzeć. Dzisiaj kładzenie tych samych dróg, proszę zobaczyć, czy w Grzybniu, czy położone na piasku, nie tak się dzisiaj kładzi. To również jest zła technologia. Dzisiaj trzeba zrobić podbudowę pod drogę właściwą, czyli trzeba zrobić projekt na budowę, dostać pozwolenie i tak się buduje drogi, zgodnie z prawem budowlanym. I myślę, że w ten sposób unikniemy... Dziękuję bardzo.